vitesse. Ah bah, c'est sûr, hein. On est dans les roues et tout.
Vas-y. Ah non, c'est bon. Ah non, il y a Olivier qui est pas là. Non, c'est vrai. Allez, regardez Olivier. William, enlève ta main de mon slip. Les gars, attendez, Et pour faire rigoler tout le monde sur la photo, tu dis le président, c'est un PD. Qui c'est qui me touche les fesses? Mais non, moi. Ça va tout sortir à tes doigts maintenant. Ah, salut. Attends, il manque Didier. Ah, Didier, il arrive. Il est où Didier? Olivier. Ah merde, Allez, Daniel, tu fais quoi là? Allez. Regardez-nous, faites des sourires. Allez, Allez, sourires. Oui, César. Il connaît pas. Donc demain, donc jeudi vous achetez l'Argus. En principe, vous avez un article dans l'Argus. Faut acheter l'Argus. Sympathique. On a des prix sur les bagnoles. Bravo, merci. Merci beaucoup. Ah, merci. Bon les gars, maintenant, tout le monde nettoie la piste, hein. Faut que demain soit propre.